اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. Amîna Xatun dayê Muhammed ya, Abdullah wefat kerd wi ûmi dinya. Amîna bîn Wehba nûme dayê, Abdulmuttalîb nûme pîrik yê. Babî merd wi yetîm mend babî ra, yetîm zûn yetîme çendî zor a. Wefat kerd Abdullah bacar Medîna di, xalûn yi mezel defin kerd uca. 12 Rebîul Ewwelî d welîd ya, nûrek ûme Mekke da ya şew dinya. Pîrik yi nûmi na pa va Muhammed, peyxamber û mîjdûn da va yen Ehmed. Şoqêk da şewê dişemî ser Mekkî, şar Mekkî zaf şaş bi nizûna sekî. Pîyore put û fek ser Kabe d gine erd, saltanat put û qedya îlelebed. Adir dîn mecusî û cad şi hona, aya şew zaf mucîze êst ez zûna. Aya şew kueşk zaf hukumdar û ricê, awê guelê memleket sewa ûncê. Amîna va zaf çî aya şew mi dî, o qedi hîkmet mi yona hew nidî. Ûme ezmûn ra meleket saf û saf, dorver kê mi kerdin sê Kabî tawaf. Nûme ya Sundusî b aya yo melek, Sundus kerd ra mîr hawa ra yo dueşek. Hûrî cennet ûme de dorver mi guret, va ma ûme Muhammed kên zîyaret. Ezmûn bî axa yo nûrek ûme alem, nuştiş enêr eciz mûnena qelem. Meleketû vênda va ya Amîna, en qedi qij yona dadî nivîna. Amîna va aya şew diyes bi di cê, zerrê en diyes ra hîrê hûrî vecê. Hem ez tuîr vacî ay hîrê hûrî kumî bi, Asîya bî yo, yewa bînîz Meryemî. Hûrî Horîya bînîz mi dî indîz rindî bi. Sê aya rind hurî mi cêkid nidîbi. En hîrî hurî umê vêr mid vinêt. Sari ra pay wucud mi ra guret dêrd. Aya şew zaf hurî umê ezmûn ra, zerrê kê mi bi sê ruêj o nûr yin ra. Hem hurî yû dêne yo bînû mîjdûn, sê en yona qicêk nîdîyû rî erdûn. Vatên ya Amîna ma tu tebrîk kên, eşq Muhemmedî ra ma nizûn hê se kên. Însûn melekî aşiqen Muhemmedî, felek ha dor kena qê eşq Ehmedî. Ena şew zaf mubarek yo şewêka, ma zûn ti dadîya zaf mubareka. Bê rehmet ezmûn û ena şew abên, pîyorê duê şuma emiş qebul bên. Zaf wesif Muhammed hurî yû mard, wallê do tu en eşref mexluqat. Rahmeten lil alemîn en lacî tu, hem şefî'el muznîbîn en lacî tu. Amîna va o wextig ez welîdîya, mi zûna Muhammed şeref dûn dinya. Ez bîya têşûn hurî yû da mi şerbet, mi şimit o şerbetid bib zaf lezzet. Hurî yû va en şerbetik tu şimit, qat xu ra tu rî Rebbur Rehîm şirawit. Sê vora pak sipîb zafî serdinib, tomîz weşib o tomi cênad nidîb. Umî yo teyra sipî pê mid vinert, paştê mi weş vilîna mid nimend derd. Ume dinya Muhammed padîşê dîn, nûr Ehmed ra zulumat alem bivîn. Ume dinya Muhammed xeyrul enam, ey cemaet wirzên pay qey îhtîram. Eg şima wazên cehennem ra necat, zerra vacên qey Muhammed es-salat.